Zamani ne tsayao fa palena o e fanene na o e sitia o e tsama le tua o e fai ba benga le tua tua le tupu le tua o le langi male la langi o le tua o lanu mangana o le fa ba papa o Samoa o le tua Israelu o le tua fai ba benga o le tua o le lofa tu noa o le tua o abanoa le atua o le whiangainga, le atua o le ola, le atua o le whamalolonga, le whasaulitonga, le atua o le manu malovi, ia o e tama, wa mātou wala mai li nei tai au fau le vi inga e whafo i ate o e tama, wana le se anoa lava o e mātou te leto e ba aia le nei tai au, o lo walofu tu noa, malo wanga le lei, o lau pule whaito atasi, wa mātou maua ai le nei aso e whao popo, ina mātou wola, whaafitai tama, wa mātou wala whai mai le vi inga e whafo i ate o e, haleluia, ona o lo walofa malo wha maoni tama, mātou iai lunga o penga sa whai langi le nei taimi, wa mātou iai o luma, haleluia, ele e whai afua la ngā ruenga tama, haleluia, ele ai se valo anga i laua fionga e whamatala fuaina,
ai wa mātou wala au ia te oe le mawhai ona mātou whaia o ia mea pe au noa ma oe mātou wala au lia le anganga o lau whawhia le wha unga mana I lunga ia I mātou uma wha masala I oe wha malama I oe lo whina ngalo te tala le wha longo o lau whanau te tala o mātou loto wha au whale lau a whionga o le sulu I o mātou bai male malama I o mātou wala te mātou te tālo lea, ia lofa talia I mātou, a mātai oe whai we oe fo I ate oe le vi inga, ona o Yesu, amene, ia vi ia le tua, praise God. Ia, vi ia tamale, nei tai a fau, mawale a manoa tātou ta mafuta ai, tātou tatanoa ai foi me whasoa I le upua le atua, hallelujah, whaftailo, hallelujah, ala whai mai su fua manuia, hallelujah, good morning, e tālofa lava le a inga o le atua, Aftai mawale ava noa tātou te mafuta ai, praise God. Aftai fo I whasoa ese, lanu ese, hallelujah. Sui fefi loi, hallelujah. Mata ngau fio fi au ese, ala mai ana au na ilea taimi, malea taimi. Bi ia le ali, ia o le upulava I tō matau ina ai tātou, pe ia le pesen tātou pese ai nei. Me sulu yo tātou vai, ma le malama yo tātou wala, e whapoto, e awao, I whatonu ai tātou uma, ina ia tātou, hallelujah, maua le manui, a mai le atua, ia le li. Ia ele amataina nei por kalame, whatalo, whatu, hallelujah, tamal, whapotonga, alo mātou ngāru lue, atu e nei, la luifo, le luftu noa, hallelujah, Bishop, Elia Tavai, tālo whatama, ia me se foi le sunga wha evangelia, Ya Elijah, hallelujah, familia le atua, hallelujah, o fea o anga I ele whainga malanga pa o toi fo ifo, anga leile atua, hallelujah, tupu pea le malosi a wale, tala ina o fina ngalo le atua, le wha malo longa le atua ia te oe tama, ta pena le atua se aso mastaimi tātou toi mafuta I fo isi o tātou a inga, ia le li, whatalo whātu le, hallelujah, whātono nei por klame, Global Kingdom TV, la sunga Mike Brett, ma fatua ya Sarah, hallelujah, anga leile atua yua alofi a au, a mai se tau a maleina o le nei whamoe moe, ma nei por kalame, le whaingo fie, anga le leile atua I nea uma, whaingo fie nea uma, di ia le li, whatalo whātu sunga I whawhia ngainga, hallelujah, ma whaletua, Lato uma o maua le ava noa, sunga ya wa, o ti a kono, whaletua, hallelujah, vi ia le li e o aina i tātou whanau, whatalo whātu ia te utu malava suafa man malo Yesu Kiriso, whaftai whasoa, whaftai whamanatu, whaftai lulu, ia le li, hallelujah, praise God, whamanui, ia le atu e te utu malava, ia whatalo whātu foi, hallelujah, ina yo mātou mātua, hale anganga, a Pastor Fiwalesi, me whetu e hana le olo siona, whaftai a te urua mātua mai se pa ia le kalesia, mai peo sepa I tipe ria whaftai te talo, manuia he perona nei, vi ia le li, hallelujah, I ngalo fo I outou I tālu sanga, vi ia le atua, ia wompa anga Global Kingdom TV, o ai fia le nei por kalame, whaamanuia ilo na loto, ia whaamanuia le atua, whatalofa, ia te ore suafa man malo, Yesu Kiriso, ia le li e festasi e fau ia te ia nei au nanga fau fau I lau tanga I mai hallelujah I le nei lo matua sa alofa ia te oe le pele Yesu familia le atua I lau whaafonga nei tai au ia la tātou word fi au le atua la se upu au mai le atua le nei tai au mo tātou ia bea lea o se whaamaro si au mo oe ma hallelujah ta pena ai so ta o so le lei a ta saba pali le ana faina ta io faina ta le ana o ta tu ma faia me uma ono I Yesu Kiriso ta tu ma faia me uma ono le fatasi mai o le atua ana no le atua mai ta tu te le au dia le nei ta au hallelujah ta tu te le ma faia foi le tele o fa fita auli ma faina ta o lu tau o mai bi ele praise God, ele te whaingo fia lau sabalinga, ainga, hallelujah, praise God, ale upu ale atua, whaamaru si au, wai tātou uma. Bi ia le atua, ia ole tusi whaitau, maua mai lele Yeremia lau ta upe lima, anu whai upe lua, sifulma lima. Yeremia lau ta upe lima, whai upe lua, sifulma lima. Wa outou, o whaatea whaitau wina. Wa outou wa mioleanga, ua le liu eseina ai a mea. Wa outou wanga salafoi, wa tau fi ai mea le lei ai ate outou.
Wa o tau wa mio leanga o le liu e sei nai ia mea. Wa o tau anga sala foi, wa tau fi ai mea le lei ai ate o tau. Me o tua le nei a whasua o Olaga Suia. O Olaga Suia. Tātou te tala noa I manuia. O le mana onga ia Suia oe ia e maua manuia. A wa ale aingi mangu ale aise atua I lo soifua malo ubona. Hallelujah. A whai ka kou ke a mio leanga whaalongo I le mau. Hallelujah. O a o tau wa mio leanga ua wale ai se manguia. O a o tau wanga sala ua tau fiai manuia. Lala le mana onga o te au mo oe. Alu ese mai le a mio leanga. Alu ese mai leanga sala. Ea, ngai poloka manguia. Ngai ke poloka inga manguia. Hallelujah. Bi ia le tua. Ele o polo kai le tua manuia. O le finangalo le tua manuia kako uma. Hallelujah. Bi ia le tua. Manatu mai le tua ia tātou. Manatu mai le tua I lana whanau. Manatu mai le tua I ona tangata. Ea, manatu mai le manuia ai leo le malaia. E leo le finangalo le nao le tua. Mo oele le tangata. Hallelujah. Mo oele tangata na ia whaia. E le fina ngalo ai le atua. Ana le fina ngalo le atua tātou te manuia. E le au mai a Yesu. E le au mai a Yesu. I le lalolangi. Aya, o mea uma e tau lai a Yesu. O le tala le lei o Yesu. Ana le ai la Yesu. Ka kuke ne maua se tala le lei. Ana le toi tu fo Yesu. O le ale kana la kako o tala. Ole toi tu o Yesu. O tatou mau tali e tali etu ti Apollo. E tali etu I tangata. Hallelujah. O lo umanu malo. Ngama lo umanu malo. Hallelujah. A whai tātou te ona pēr I le ami o le anga maleang sala. Tātou tangata whaia ina. Tātou tangata ola whaia ina. Whamaina o le toa aia. Ma whai ona tū malu ese. Malu ese ma le lalolangi a sau I a Yesu. Whamai o le toa le ngā. Praise God. Hallelujah. O le mana onga lao le atua ia tātou malapa. Na mafua ai ona au mai Yesu. Manuia. Ia tātou manuia. Ele o manuia I o le lalolangi. Le kau ki papa ai atu ngei. O le ale au ngā kako ke mauai manuia. Whamaritana le atua. O le ale au ngā kako ke mauai le lalolangi uma. Hallelujah. Ai le aise alofa. Le au ngā mea ia kako. Ele o whapeo whai aku e lea o ngā manuia. Le ai. Alanga o mea ia le wate ese ai lo loto ma le atua. O mea ia wakako wo ese ai ma le atua ua. Wakako whalango lango iai. Wakako wanga sala ai le kuinga ngau o kako loko I mea ia. Hallelujah. Vai, o lewang o mga whala lama ia le atua le manuia. Olea. O le mea fua I fua o le langi ma le ola e whapapau. O ai e le fia maua. Wa lewang au mai waya ke oe waya tau. O le sawa Yesu, o le sawa au mai le pangia nga I o lima, I o a au ma o lima. O le au mai manguia, o le ale mea oi pai, tali manuia. Tali le manuia. Hallelujah. A le ale mea le poloka ai le manuia. Le ale mea le nga ki poloka inga lau pa ai aku wha manuianga nga. Malou mau o le wha manuianga nga. Malou mau o le langi ma le o ngai wha bavau. O le anga sala. O le anga sala ma le ami o le anga. Praise God. Hallelujah. Talo fa Mike Preta, vi ia le tua, good morning. Hallelujah. O le anga sala. Praise God. Le ala le ku ia kua ipea. Ma ku ia kua ipea, ma baku pea le upu le atua I le taimi ma le taimi. O le au ku ma lava o neifa asoa, ma neifa manatu o le afionga le atua, ma le fianga ngituai, le fianga ngafou. O le tala le leia Yesu ke wisa. O afoi mea au mai ai kokongu. Mea le lei. Hallelujah. E a o ina ai oe. Ia e whaia mea le lei. O mea le anga. Ia o ina ai oe e kia ese mai mea le anga. Ke lei o mea le anga ngai. Ka o mai konga le upa le atua. Le hale mana onga. Nga kako wa ai ai o i usei unga le lei. Le ai.
Ele ai masei unga leo ngai tanga tana la ko fai me le anga ile fionga le tua le ka mai le upo le tua mai al fianga tua yo fianga fo o le ala mana onga e a o ai ka ua te kai do ele masei me le maua le ai masei me le maua ele tangata ya mi le anga mali tangata ya sala le tangata e fa tau te ele upo le tua ale ka ko pepese ngai o le upo le tua o le sulu yo tatou vai male mala malama yo tatou vai praise God o le sulu e fa mala malama ile me savali ai waila ale au ka ko uma ele ma se fia manga o se ponsa haleluya a pere pawa ma ko ele fia pelo le pawa ko vai ko ngai lunga se e fo ka kai lunga a e lunga o le Facebook a mai lo na ko le fia pe o pau ai sia ele fia le ponsa ai fai me ponsa ele fia ngo fo le ponsa ai fia fai me le anga ai la ye kan ko ulangona uma na tato uma ele se fia ngo fo le ponsa haleluya ai se fia ngo fo le ponsa hale a pongi fo ele yolan mori kasi la ngakawa ele mafainga fai se mea ele lopo lan me fainga fai le ponsa e kau kango lima ma ai le mata utia o le me mana o ile tua ia te oi ia e sau ile mala malama o le tusi le tato tala no ai nei o le to sau le tua i oi ka ko no le to sa le tua ile sala mala mi le anga nga le menga nga sau Yesu le la ka ko fa mana tuna fo ile maliwo Yesu na tato wanga ia tua i fa manatu le maliwo Yesu na ole fa manatu aya ele langona ele tangata ele manatu ina pe yo se me fo ngale nga o se ma fa mangaku na o se pese fo ilele na o se me fo ilele ka o se me longa ai le aso maliu ai ke le o langona ina le lofa ma le o tia o lo loto ile nga ruenga o fa o tanga na fa Yesu mo oe mera ina to sale atua ile anu le anga male sala haleluya ma i mau wai le toto Yesu awana i mau awai ke fa ma i mau le koko Yesu awai te fa le nga ina le sa tsaulo Yesu maka ukia yo fa salanga e mau wai le tangata na ke fa le nga ina le sa tsaulo Yesu mana fa le nga ina nga wen ol fa tanga male upu e bak nei ba ai le fa tu sale tu spa ia soli le allo le atua la fa ka upe ka ngo soli sis le ke kango foi a bifo sa kama ke kango soli au la alme na fa ia tangata ia Yesu fa si au ki fa ia au ki hallelujah praise God. Hallelujah. Melana, ito asa ile atua. Langa mo umana ta pena ile atua fa o tanga mo oi. E koi au mai ai oi ile manuia. Aya. Ele kalia. O le tusi le tata fai tau nei. O le to asa o le atua ia yuta ona o ala to wansala. Israel au le o le atua. O le to asa o le atua wala nga mafuanga ko asa le atua i lona nu ona o le a vai o le sala tangata o le atua fa na o le atua ka ko uma fa na o le atua wa uma nga fa ka o le atali i mala hafifile wa o le nu o le atua wa uma langa fa ka e ke le ko e pule ya ke pule le atua ya te aya le ai fa ya le ang sala le ai fai ya le sala haleluya ioi tato tali tonu le upu le atua tali tonu le upu le atua maliu le upu le atua ka ko va ya le o man fai mai le atua e tupu tele le amio le anga tupu tele le amio le anga o le ala le ele malolo ele fi au le ava tato ba ai pe o tala just pa ia wa fio ifo le nganga pa ia o le atua i lunga i tangata uma pero feta mai o to watali ma wa fine
fai miti o tau tau lele o an whaonga e le atua tangata o mai se a e alofa ia te o e alofa ia te a ia e maua le whaola tanga. Praise God. Ta alofa tia na sunga le wao whaatai whaasoa vi ia le atua. Na alofa malolosi fina ngalo le atua. Praise God. Hallelujah. Wasua malia ia tātou le upo le atua aya o le ua e manguia ai. Manuia ia le fola mai le atu a le poloka istata. Hallelujah. Amu ia oi wa e falongo. Amu ia oi wa e ba ai. Hallelujah. Nei wa ka ko ba ai me e tele aya. Ka ko kele ana ile atua. Wa ka ko ba ai manuia le atua a o fai pero ka ko le ana ile atua. Bi ile ya. Praise God. Hallelujah. Hi ia le atua. Manatu mai le atua ia te oelo watali. O le ale lo roto o langa sala ngai ai. O le ale le anga whaia o lo langa ngai ai sau whape ngā i le atua. Ele sau Yesu moe ami o tonu. Na sau moe ami anga sala ina ia. Ina ia la tō salamo. Hallelujah. O le whi au mua anga kala ia yoangi au le ia fio mai Yesu. Au le sau Yesu Yohane tau te wala. Salamo, te au o le salamo, o le fe au o le sātango. Sau loa Yesu. Halu ko Yesu o le fe au wanga sa ka la i Yesu. Hallelujah. I au tau salamo, walata mai le malo le atua. Io e. Walata mai. Ai se a wa fa kuai ai. Wal fisili le ai ska ko ken. Praise God. Hallelujah. Se a wa fa kuai ai. Ona ole lofa tu no ole tua ya ti oima. Fina ngalo le tua ya wana ifano se to atasio tato. Hallelujah. We mana tua ina le nane. Bi ia le tu. Hallelujah. Praise God. O ai lai faia. Faia o le fitfilinga ma faia un fitfilinga. Fili le me manui ai oi malu ainga. Fili le me manui ai oi malau fanau. Ioi. Ai kele manui ma tamau ainga o le atua ia te oi. Ai le o mea nga. O mea le lolangi. O me pala, o me mabai, o me liua, o me mu. A o le me tu mau le mana o ai le atua ia te oi. E mu mea uma e mabae mea uma a o le afionga le atua. E le mabae lea. Hallelujah. E le mabae se iota o le upu le atua. E le whamatala ina fuafoi se balo anga i le upu le atua. E sau male manuia, e sau male malaia. E lua mea ngai e kukongu. O ai e fitfilia. Fili e oi ma filia. Praise God. Hallelujah. Vi ia le atua. Hallelujah. Praise God. O le atua ia o le ami o tonu. Praise God. O le atua o le ami o tonu. Ai ana fai fia pe le atua i le tangata anga sala. E alofa le atua i le tangata. Ai inu i le anga sala. Ai ana fai fa apea lo fale atua oye e fa sauina le atua le tangata anga sala o lona winga wa lango le atua le anga sala tangata ia fai pea lona winga la e lango le atua le anga sala unga le afa inga pea e anga sala praise God. Hallelujah. Le ala le inga fi nau mai pea le atua ala ina up maka mai aki oi o ese male ang sala o ese male pong sa ina ia fa mala mai no tato mata mawa manuia. Hallelujah. Vi ia le praise God. Le atua ia o le ami ton e o ale kakalo ka sala inosia la kakalo. Hallelujah. E inosia la tatalo. Praise God. Mai alo ese una fonga.
e le whaafofonga ina fo ia le talo o le tangata anga sala. Aya, ta talo o le tangata anga sala o sala mo. E mana o mia le ta talo o le tangata anga sala ua sala mo. A whaia ke bala au ngei tangata anga sala bala au kaeao, bala au ia so uma aile suia e le whaafofonga ma ia ile tua. Aya, o le tangata anga sala ua sala mo. E tali nei ai le tua. E tali nei ai le tua le talo o le tangata anga sala ua sala mo. Nei fo kakalo ale pango tali nei le tu tamatau e talo fana nai fia ngai nga vi ia le tua pasta faftai haleluya faftai fa soa vi ia le tua alo fatu ya sunga ma fa le tua mai se no fuano man vi ia nga luenga praise God haleluya ma ai fo le sala mo le tangata sala le pango tali na ia tafo Yesu o anga fenga kali ai na fai mai Yesu so walu le langi o sau le kali abaku o paradise le ai o nei ya le salamo le wi fa mau o ko fo i mai le aso ale kali ai le aso ale el tama fa ofu fa mama fa se bai praise God le toi fo i mai o herota mano na fa mau lunga ea fa mai na toi ave ye le tu ale mamalu o ave ye le tama ainga aya praise God e ma fai ele atua me e ma fai ele atua nga fai se me fa ko a fai nei lava e ma fai ele atua nga fai se me fa ko a ku pungai ya e a e tau tino nei ya ave o ele atua le protection praise God ave o ele atua lo wanganga fe lo wanganga la wai le manuia o le atua ai nga ai lo le i manuia o le atua a mai ake oi fa pe foi na kai lo fai ngai mea pe ana fai so ka kele mala mala se upetasi o le fionga le tu a o manu ia saka ngau ia maka mo o ia ke fia mau fa fite a wanga fai kau ele la ngonga ta lo fa pasta siosi tia fa siosi crave morning pasta vi ia le tua fa sai fa soa praise God vi ia le ole ala le e makuwa iko asai le tua iona tangata ai la ko fai ale ang sala fai male mauti loa fai male malama fai male loa le al me la fai ai tu ele ska ko fa pei foi lo ka ko fa na wale tu le ai wa uma nga fa ka oi wa uma na fa tau oi ya la ya Yesu ke biso ala al me la fai le ka ko ke fai tau ai le tua le ka ko ke fo vale ai le tua soli le fionga le tua soli le upu le atua ese so e fa lumu e a sua malie le sala sua malie nga ya sua malie man wi o le sala di ia le tu wa fai ai me le ma me le anga wa fai ai me le anga ma me le fai mai o me o ona ma me le anga o me sua malie nga i le tangata sala praise God hallelujah ele fia ai le tua pa ai foi la ia tana le wa sala yuta ma Israel nga le fia ai le tu aka ko kala ngoa ia yuta ma Israel Jerusalema o tangata o le atua o le nu pa ia o le atua haleluya akala ngola ia oe ma wa uma na osfia nga ma le atua wa uma nga fa akau oe o le nu o le atua o tangata o le atua o fa nau o le atua ele ko pusi ese oe wale to tangata ese oe what's suli oi o le suli oi fa tasa makiwiso suli fo ya aya saling suli ka ko aya ioi kam karu ka ko fa lung ka ali wa e sau to tonu oi o suli ai se akele ori ai wa e lo a me o le malo lu tama wa sa uma mai e lu tama ya te oi me o lo na malo wa e mala malama uma mea ua uma na tutupu, mea o le ua tutupu, ma mea e le tutupu. Uma le lei. Faa mala ma lama ia te oi, o le ale mana onga o manuia. Ya e manuia. Ioi. Ya e sa pali i manuia na.
Aua ke pa alu ai manuia na savali le mo le ala ele se me ole a ko solia I fu lau ele unu ese le se me ole a ko ya fu ile me ma le wa umanga koso le lainga ele atua haleluya wa umanga kosi ele atua le kwa oi ole me ke savali ai haleluya aya le a filosofi le ba le a ka ko ke soputa pula ele atua le ata to te fale mi ngao ile atua io ile a solinga o le tula fono malo ka ko le alo lofa ya Yesu praise God hallelujah bi ele to pa aina ye ni makaukia ole fa longo mai fo ila yang sala le ngure ngala le fia le atua praise God fa mai wala ko pe pelo e se le ngao ge me fa manatu ya tatou le alme le fa gi okupu I ale kupu le kupu ko pe pelo ka kingo pe pelo fa ole le atua io ka pe pelo haleluya wala tau pe pelo la tau ala langa fa mai olo soifua Jehova a wala tau pe pelo mai se la fia le atua me uma fa mai fonga Jehova oloa te kau fe kuria I le mea o le lalolanga si la fia ia o e a mi o le leima e a mi o le anga o le ala walanga ngai fai o le ala walanga le fai si la fia le atua fa mai wala ko ala langa o lo soifua Jehova aya kau ko pe pelo praise God au lo tau pe pelo la vai la tau mai wala tau tu ua le atua ma la tau I me le ai ya kua Nale me levo yai. Tu ule atua ai falango lango I meo I kupua. Tu ule atua hallelujah. Ai wala ko I mea le ai atua o kupu le mea nga. Ioi. Ale kupu. Pe fo ya fa ya o mea ya tu pu ile fio ngale tu. E ama ya o ina ita ua. Ele ai la se o le upu le atua o le kupu o ame uma le kupu kakangi o le kupu kai milingai praise God hallelujah fa mai o muri lua ma wala to fa poto atu I fale o fine tani muri lua io praise God le muri lua hallelujah ma le tani praise God. Ia le atua. O mea ia le fia ile atua I lona nu. A ona tangata o langa whaangau. E ke fia e whai mai o se o lau whaangau se mele anga ia ke. E ke fia. Ne ai ke le fia. Fa pena le fia o le atua. Praise God. Fa pena le fia o le atua I lana whanau o oe meau pe aka whaia mea lai whai mai aua o ka koe ba o le ba o le mea lai whaia o e ta mamatina I lau whanau ke vai aku lo le meleanga whaia lau whanau ku aua ai sea e ke iloa e oti ai lo watali e te iloa e whano ai leo lo watali e te iloa e malai ai lo wakali lala e ke iloa e malai ai lo wakali le mele e se ata to te le fai ai le mele fai bai ai le atua e aua e malai ai fo ia uma malai ai oe e ka ko ke iloa o tatu whanau ai ka ko ke le iloa ai fo lava o ia te oe po o a mai oe Waka ko lo fo ya o tangata a le ka keleva ai fo ka ko ya ka ko po a mai tatou Talo fasista lo fulu vi ia le atua hallelujah good morning man vi le atua ya te o uso man vi fa so ne yaso hallelujah praise God hallelujah ai wa teleni ni ai kalidaya a ya vi ia le atua familia le atua ya te o uso hallelujah praise God Ai foi le makaukia le mea fai le nuu le o le atua. O le feau le ave ia e perfecta o Jeremia. Hallelujah. Nga o ai le perfecta o Jeremia. Nga fai ia la kukala. Vai fa mai. Hallelujah.
Vi ia le tua fa mai. Praise God. E fai foi profeta mamatangi. E fai e al wakul profeta e ka ile le fe awale atua ma afe ia le fe awale atua no ole lo fight. Ia ai va ai kala ma upu ia fai profeta. E fai foi profeta mamatangi. Ele ai foi se upu ia te ilatou. E fa apea ona faia ia te ilatou. Fa apea ona faia ia te ilatou. Olona winga. Wa kau pepelo ina perfecta ale atua. Wala ko kau pepelo ina Jeremia fai mai pe o le batangi longo winga ele ku mau fa mai longo winga ele se fa ba upu ya ele se mo yo upu ya fai atua Jeremia ya ko ele o se lea mai le atua o me o nga lava mangaku o kala lava Jeremia ya ale o le perfecta ale atua le abe ngai le fe o kupu me anga le taimi nei io ale kupu ale kupu le fai mai o le lalolangi ya te oe le fai upu mai o le lalolangi ya tatou kau ai mai ma upu leanga. Praise God. Hallelujah. Fa wa ya tatou au na le atua au na le atua mai tatou fo i tangata fa soa o kupu le menga. Na fai au na le atua. Ioi. E la bea lo ile mea o solo ka ai ma. E la bea lo le upu le atua o solo munga mai. Ioi, o kupu. Ioi ale o se upu ele o se upu figo ele se upu preta ele o se upu preska tia fau ele o se upu nanai ele se upu fo ya nei po se upu lo fu. Le ai o le upu le atua. Hallelujah. Le wa o ale perfecta le o Jeremia le ko fa mai o le matangi. Longo binga o se me foi lele pe ile upu le atua matangata o le atua le atua fa. Pe o se me foi lele ngangi o ale se me kupu. Pe ongi me ele ngi fa bai. Ele se fa bai. Le fa bai le. Le fa bai le. E fa bai ile atua. Pe o se mea ele mo i pe ongi kala faku ia fai e perfecta ma au na le atua. Nga tau te le langona ina pe e ulangia e whaatau e mua le upua le atua. O kupu i oi ale tu. Amu ia oe ngai kupu ia ki oi. Amu ia fo ia ui amu ia kākou. Awe te popole i le atua e ana le fe au ama ia oe abi. Awe te popole i le tangata. Praise God. Hallelujah. Ia le atua. Praise God. Famayele ai foi se upu ia te ilatou. Hallelujah. Ngominga afa ele se upu ele se fa unga ele se ele ole atua na au mai ilatou. Ele o se fe au le atua le sa au mai pe o ka ko lava ia o nga fe au. Pe o ka ko wa upu ma ka ko fe au ia fa ia e pe ole se ele o se fe au mai le atua. Ma ai le makaukia. Wa o ai au na le atua. Fa ia fa le mi ngao tangata. E ba ai la ia ni menga le fia ai le atua i lona nu maona tangata. Wa o ai au na le atua. O ai Jeremia fa mai. Wa pe ia se makangi. Nga le fia ngia ia fa pe ele se me maku ele se me moi ele se me kupu. Praise God. Hallelujah. Vi ia le Praise God. Fai mai lo le fai upes fuma fa le ai la. O lo fa pe ona feta lai mai o Jehova au. O to fai mai fa au ta mai o le mea lea o te fai atu ai a upu i le atua. I lo ngutu. O le mea lea o te fai atu ai a upu i le atua. I lo ngutu o lea. Lea la ba ai ele ngu lea. Lea la ba ai ele ngu lea. Hallelujah. Uo tau fai mai le nei upu fa uta mai. O le mea lea o te fai atu ai au upu i lo ngutu.
Hallelujah. Praise God. E fai foi le nei nu mafafie. E fai foi le nei nu maafi mafafie. E susuruina lava i latou. Ya leu ka maku ya oi. Leu ka uma ya ka ku uma. Ea. Le anga sala i le fia ai le atua. I ona tangata. Aka ulo Yerusalema maka uyuta ka Israelu. Hallelujah. Tangata faolaina o tangata o le atua. Aya. Ele se alfanga ka ko ke fa pe mai a mele o se atali ma sa fini pe ya on fa ya. Uma na fa tau oi. Uma na tatu o se ngai na le atua. Hallelujah. Praise God. Aya. Le waka ko ko ma fai upu. Ele ngata na tatu fai upu le atua maka ko lili ese le atua soli le upu le atua. Aru ka ko fai upu au na le atua. Praise God. Tatu fai upu. I profeta le atua. Praise God. Te la ngona ina le me moni la fai mai le profeta ma le me le moni. Ele o profeta mo foi ka ko kali ko ngi la ngala eta o mai sono la fionga le atua e yai profeta pepelo. E yai profeta pelo. Perfeka langa o kali ko ngi yai. Le fai mai ya e fai tete ai. Ya e alo ese ai. Awa ke muri ai, awa ke fa longo ai ea, fa se nai lau fa longo. Ma ono ave se ai oi. Mai de dua maftanga male atua. Praise God. Hallelujah. Vi yale atua. Fa mari fa upe dua manga ia fa upe dua tasi male lua. Ina fa longo mai ile nei me o tole nu ba lea. Malele ma fau. E fai o lato mata ai le ba ai lato e fai o lato talinga ai le falongo. Ba ai la ye. So se kanga kai fai kalinga ai le falongo ile atu e balea. So se kanga kai fai maka ai le pupula e balea. Falo fela ia. Ina falongo longo mai ai le nei mea o tole nu balea. Malele ma fau. E fai o lato mata ai le ba ai. E fai fo yo lato talinga ai le fa longo i lato. Ea. Kusapole ale kele o kikeli. Kusapole ale kele o fai lunga. Kusapole ale kele o lo tamau ai. O oea o le pale i lunga o le atu. Pe a fai e ke le fa longo i le atua. Ma e lea. Ma e le ba aia ba benga o le pia tala le fionga le atu. Wo tau ba aia mea e tele. Ai tau tele ana iai. Yoi. Fiangi mea whaai longa ma ba benga o le atu wa e ba aia i tono lu ai. Ai ke kawaso. Ai ke kukuria iai tele o sila fia ina o le atua le na. O le atua le nai la beai. Ma whaaola. Fea fo ini mea na e pua ngati ai wa au mai o le atua aia. O le atua le na. Le atua whaaola. Le atua la beai. Le atua o le alofa tu noa aia. O le ae pong sao kako maka. O le ae kukuri au kako kalinga. Praise God. Hallelujah. Whamai upe lua sifumali lua. Tā te le fefe. Tau te le fefe e ia tea. Ia le wenga whai mai le atua. Ko ke le fefe ia kia. E oi. A le fefe de soli tu la fona. A le fefe le ai whai ale ang sala. A le fefe le ai whai ale whai taua i le atua. Ma le fau vale i le atua. Whamai, o lo feta lai mai e oba. Tau te lenga tate ea i o luma. O a una o tu uina le one fai matua oi o le sami. I o e kua oi o mea. Ia e sila fia ma o iloa e iai le tua oi wa umanga kosi e le tua le kua oi mo kako. Fai mai e iai le umanga ku e le tua le one e tua oi iai le sami ma le lau ele ele.
ele sopo, ele fe sopo ai. Pe yo kana le ka ki fa no so a sa no ari tatu pale mia, ele au le pule le po, le pule le au. Manga ye yo ye upo ka fa lo ai. Ele au le pule le po, le pule le au. Ele au le pule po, le pule au. Le pule au, le pule po. Ele au ma le pule a sa kangi le pule le atua. Ai au le pule ale atua ile pongsa. Fo le uma fa ko ilalo Yesu. Uma fa ko ilalo Yesu le pule le pongsa. Ai sakan. Ile ko Yesu pule sakan. Hallelujah. Kako bola mal lama ile ko Yesu pule sakan. Hallelujah. Praise. Ile Yesu pule sakan e fa sa loto oi. Ile Yesu pule sakan e ma Yesu man wia mo oi. Ngal fa ka ape fa sioki fa o mea pule nga sa kangi ne yenge esa we fasi nga oi ma fa o matia oi ele leila yake oi praise God o una o tu wina le one fai matua oi le ka wak yate oi le tanga ki fia pe ile ang sala ye ile kwa oi o mea wa umona tosi le atua le lenga kua oi ile lua ba ma le atua ma le lua ba ma le tangata. Hallelujah. Au le sopo tapula bi ia le atua ha mai ole tu la fono e fa ba lea o a una o tu wina le one fai matua oi le sami ole tu la fono e fa ba lea o le ale tu la fono le tu la fono le fa maya o le kua oi le oi ma le atua ele so poka pula ai oi soli le upu le praise God hallelujah o Yesu o Yesu hallelujah o ia na au mai a Yesu o le fea ngai ngai fa babau o le tu la fono e fa babau no binga e fa babau le upo le atua ele suia e seisi le upo le atua o le fea ngai ngai ana ya Yesu ke riso e fa babau no binga ele sopo kapula aka ua o le ale binga tala ele solia ele ka solia e ka ua ai vi ia le atua ala alme le ia praise God le soli ale fa me soli le alo le atua o fa akusa ngai fa akusa ile tangata e soli le upu le atua ma le fa longo ile atua tangata sala ma tangata mi le ang e sele mo ndoko ngi upu e sele aka fa longo ika makalangona ina oka aku ise fa makalanga o una o tu wina le one faima tua o yor sami o le tu la fono lea hallelujah o Yesu o le tu la fono o le fea ngai fa bau lea ale atua ma oi o le alme fai kausi ka o le fea ngai lea o le fea ngai fa bau o le fea ngai manui ai oi manui ai praise God la mana o nga awangi kalepe au fa fia ka ko kalepe inga fa fia ka ko kalepe inga tsa go sika fea ngai male atua sau Yesu ko fa fo le lu singa fia ngai nga fa mama oi fa ofu oi fa se bai oi ya fo me uma fo oi praise God a ole nei lu wa yo la to loto le ba ta ma le fo vale wa le lu ese la to wa la to wo mai wa le lu ese ma la ko wo wa ki ya ile fea ngai nga le ai se tua oi wa lu le wa oi ya wa lu fa sa sala pa ya fa penga wa lu kau kango ya fa penga o le se kwa oi wa le se kwa oi o me le ma be le anga wa palu fa ka lepe fa kasi oi o le ai se kwa oi praise God hallelujah
Vi ia le tu ai esel mana yo fai upu mua fai upu mua le na tau sa ili po ai stanga ta mi tonu no aya ele I maua pe al fsili aper amo le tu ai kai mi le asung wai so toma makomoro ele I maua sis aya o le alo le tu na au mai Fasawina ai tangata uma. Fasawina ai oi ma. Fasawina ai lela no langi ang sala. Hallelujah. Praise God. Pamane eskia lule lua fa pe Josephul. Na osa ili ya te ila Joseph tangata na te. Hallelujah. Na te atia e ina le pa yo salema. Matu ile mea wale petia yo luma mole nu ina ia o fa umatia ina ia o le fa umatia ile nu. Hallelujah. Ngale tua. Ai o tele I maua lava. A oina au mai ato ya tia elo ngu malo. O aina sau sei ko ya kia elo ngu malo ngu lo fale. Yesu. Ne fai mai ai na fio ngale atu. Ale ati na e o male fale. Oi le fale o le fale ma fale. Ike ngalu e fua. Ale leo ina fo ye ova le ai oi le ai ya oi le ngu oi le fale ka ko ke mata ala fua no winga o me fai fua uma ka ko ke faia pe au no alo wolanga ma Yesu pe au no oi male tua praise God vi ile tu Hallelujah. Li o lea lavo toi fa malosi mai ai. Fa mai Yeremia le tosu tasi fa upe ono. Fa malosi a Yeremia. Fa malosi a Isaia. Ne fo iwa valo le fo ye ta mai Isaia ele. Ke le wang sala lava le ngu le atua. Ai fa mai le bana awa Isaia le fa upe ono. Hallelujah. Tosu tasi le mata up. Toi fo ia o to ya te ia. O lo ua o to matuao ese ai. O tou le whananga Israel. Whaman wheu pe onu. E peo na ofa o whatai o manu ya latou tama. E whaapea foi o na whaama maluina I Jerusalema. Hallelujah. E Yehova o au. O lo whaama maluina. Malabea ina. O lo whaasa o ina. Ma whaa o la ina. Pa ine maa ngai o le miona koi foi. Koi foi, ai koi fa maluina ai oi. Hallelujah. E la bea ina ai oi. E fa sauina ai oi. Ma fa aula ina ai oi. Lona nu. Praise God. Isen mana yone nei fa manatu mo kako. E mo kako lo ele kako me maua lalulangi. Ele aisa kako me maua le ansana. Ele aisa kako manguia e maua ile lalulangi. Lalulangi nga o se mea kako ke ngofo ai. Tātou o tangata no polisi. Uma sau Yesu ko kongi ilonga koko. Ele ko kongi se lisi I se kupe. Ko kongi il toto. Ea, fa ngofo ai oi. Oe lama. O le tangata au mau. O le tangata no polisi. Lai ai lo a inga. Ele o sokako ngu. O mana fona ele atu. Ele faile lalolangi nei mo kako. Saunia ele atua. Le manuia mo tangata uma o ea anu lofa ia te ia. Awa o ilato uma o e natalia o ia mawhaatua tua ilona suafa. Na ia vatu ia I o lea manuia. A bea ilato mawhanau le atua. O tengo ngofo ai whanau le atua. No nofo ile langi. Hallelujah. Se hale au ngao le neila lo langi. Ai mau mawai o tatou bola. Praise God. Le a inga o le atua. Praise God. Vi ia leli. Tatou toe foi le atua. O lena tatou o ese mai ai. Pai mai tatou mau. O a utou a mio leanga o le liu ese ina ia mea. O a utou ang sala foi. O tau fi ai mea le lei a te utou. Hallelujah. Ko oe ngai polo kai le o le atua. Iyo na o Yesua. Kako ke mau ai manuia. Praise God. Praise God.
tama. Atai lau te au nei tai au a mātou whaalongo lau whinangalo tama. Ngalei mai oi tama. Te tala o mātou mata, te tala o mātou talinga, te tala o mātou loto. Mātou whaalongo i lau si ufufonga malele lea taimi, malea taimi. Lau whinangalo alofa ia i mātou, e te whinangalo na ia mātou manibia tama. Ai le ina ia malaia, whaatai di te au whamanatu na nei tai au maaso uma. Ho i le inga ia te oi tama o na oi Yesu. Whamaria ia o na ngalulua i lungo pera te whailangi lea mea malea mea. Alu mana male afi lau upu lau whao unga i lungo au ana. Ia tafe te ale bai. Haleluia e ala i le whao la tanga ia Yesu Kristo no mātou whaola. Ia le talo lea. Tadia i mātou whamangalo i o mātou seo no te ritu whaola. Amen ma amen. God bless you all. Ia le atua. Hallelujah. Praise God. Ia le atua i fi au ngā luenga o ne yaso. Bless.